Avevo voglia di parlare con te Non so nemmeno per dirti cosa Delle porte fatte con le magliette O di Sergio che non si sposa Avevo voglia di giocare con te A chi sputa più lontano Rompere i vetri delle fabbriche Farci sgridare da qualcuno Che noia essere grandi Andare ai compleanni E parlare di soldi e dei figli degli altri Ah, è tardi e devo già andare E mi manca aspettare l'estate Comprare le caramelle colorate E mi manca la strada in due bici Mi manco io, mi manchi tu E mi manca una bella canzone Pagare qualcosa con le figurine E mi manca la birra tra i denti Mi manco io, mi manchi tu Ti manco io, eh, ti manchi tu Avevo voglia di parlare con te Te lo ricordi il tuo primo pallone Finiva sotto le macchine Però col vento sapeva volare Non sai che voglia di giocare che ho Anche di piangere e soffiarmi il naso Puoi sprofondare nell'erba più alta Tornare a casa sporco di prato Oh, ah, invece siamo già grandi Con il dovere di dare risposte Firmare e non lanciare sassi Oh, ah, ti voglio ancora bene E mi manca aspettare l'estate Comprare le caramelle colorate E mi manca la strada in due bici Mi manco io, mi manchi tu E mi manca una bella canzone Pagare qualcosa con le figurine E mi manca la birra tra i denti E mi manco io, mi manchi tu Ti manco io, ti manchi tu Avevo voglia di parlare con te Non so nemmeno per dirti cosa E mi manca aspettare l'estate Comprare le caramelle colorate E mi manca la strada in due bici Mi manco io, mi manchi tu E mi manca una bella canzone Rubare a mia madre 500 lire E mi manca la birra tra i denti Mi manco io, mi manchi tu Ti manco io E ti manchi tu Non mi ricordo più